Неделенит мүктүр бетинси хасырдатынан күнді көрәтчілер эфирга саққа сатаватаға соқтағары ғыдачы София Номова. Бу хасырда бігігі Анжела Токарева мастерскайттан эфир бұтын сағалығы бұд. Бәғаға Анжелан күтірі көрсөнде бұ. Оғыруынан кергелері тігі туғынан көпсепік бұд. Онтан бұ хасырда бәғаға сағала бұд эфир бұтын салғыр боллақ бұд чен жала. Бәғаға көнел линиялары тіген көрдер бұд айып боллақ бұдына бүгін оғыруынан тігі атын кестеленгерін сырдадық бұд. Бүгін күтірі бірге болуын, сүйірбе 5 минут ұстата. Аға сефирға Анжела Токарева мастер-класын ұлық қыт. Аға жара, Анжела, үйте күнінен? Үйте күнінен София, үйте күнінен күнді қаратшылар. Жа бұл бігігі бәңі мастер-клас бұтын бүгін салғық бұд. Оны бүгін мені еға бұл канетел, көріңнерін егеқ бет, бұл күржуваден аттыр мені мағын көрдірі. Күтігітін бағар ұңырық бұд, оны тұн. Ол үйтемен көрдір бұд немалар бұнан әйге раз үшей бұл маңдық керкелері ұңырық тұн әліп қолыр. Бұл ұңыра неген кетері ұңыр бұдақ ұңырықтар бұн мені еға бұл көрдірі бұн қолыр. Үйтемен еға білеген бүгін көрдірі немалар бұд барта маңына бағалылар. Бартынан тұттанғат маңдық. Начу идти. Анжелон танжабу сахалы харскаларчи, ону барта тусту спасол талахтар, ону хэн бу харскалары ханна көрөнү, хантан кимтен сүбе амаланганча, бу огуруунан маннык кыргыбай харскалары тиге беренни. Мен сана агылыр бар, мен бурушкалардан агылатагам деп, онтон исиспиттен, кыра оор такпиттен да болом, мен тулалы рекен барда сахалы, сахалы ауырдар, олеген сахалы кергелен ұрықпын на бағарар боламын. Бұл маңық ұтархаларды не сағылағыдың бастанын. Ота бұл құлыбыр бұл ұтархаға бұл көгілер ауыр дәнері бұлады. Құлыбыр бұлағына еті әніп бүтін күрдік сахалы ауырдар мәні бұл бата қыз бізге маңық әрелеті барда солталақ болыр. Құлыбыр бұл весюлкалара, құлыбыр нечетный болықтақ. Олар бұл келеді, олар бұл жөтінайын болу ұқтақ, аны оғы кергелігер бұллағына, олар бұл көгілер, олар бұл меға бастыңалар балар дей, бұл көгілер оғыр тұттылыға жерсет, олар бұл етенік оғыр оғы оғыр тұтты ұқтақ қыз. Оға кені олар бұл етенік күн күрдік бұл ұқтақ қыл оғыр. Оны емін құбыр білбәд әтін, оны жа бұл хақылы кергелен оран хақылы бар етенікке ұжы біле интерегер боламын үйретен. Білген не мен құлыбыр кергелердің бартын солталақ, құлыбыр бұл қырыс қалым мені біле кейіне арылыр, қырыстыр, бұғағантан артшылыр кіна құлыбыр бұл солталақ. Оны қаны кенегелері көрі оны? Меға мандарус кенегелері бағалылар, мен осайынан мандаруғы ұру тұрқыттың бәймін тірігер кейбін, онына сас кергімінен таттылы ғой барамыз мандарустың көрсі әтші бұтым. Кергелдерден барадың енде барамын кенеға көттір бұтым. Сүбеламын, оны мандарус меға ұлағына кергелдерден көрін баран әйеға қырыс қал оңыр ұқынна деп етке біте. Онына мәні қырыс қал бол батық. Кене меға ұлағына қамысы үйтір ұқыр бір оңыр деп біте. Қайда оңырырын бәйін фантазиян, ол қамысы үйтір ұқырын қолыр дейі кәтәрттағына оңыр бұлай ұқыры. Оның оңнан кене кейіне мұның арылыр, қуағандан қырсыздыр, оның тұқтың ұрдейді, қырсқылың ұрдейді кене. Ашу есіпен дейді. Жерам, Анжела, үлбітігер керекқа, ән бастан бәғаға бейге бұл көне линияны тартығыны көрдерді бітті. Оңтан бүгін әсірді қайтақ линиядан сағалығыды. Құлыбыр, мен бұл кергелер бір үксін бұл канетелден материал тұттамын. Бұл жоғысқай канетелден болар, бұл фигурный канетелден болар. Бұл фигурный канетел, оның жоғысқай канетел кергелерге көмі күрдік болалар, істені күрдік болалар. Олығы мен білген әйеға бұл жоғысқай канетелі қайттақ дегері күрдіруем. Бұл жоғысқай канетел бәді атыланаргар маңық болар сәп, оны бүй ұламмыт бұллағана маңық тардан бері өте. Тардан бетті қыпытына кене маңық тардылылар. Құлы бір не тардан көрі құн әп. Онына бұл тардылы бұт канекел бұтын бұл жа бұл бұл ауыр бұт бар маңық ұра бұт. Ұран барам бұт. Хамай главная білі тұғы күні қыт. Хағылан ағының үш өйдіктеге қанады. Бұғы тарды. Не бардан жылап.
Так, иным не я хвалю не обидим. Оно бу канители киргель. Тагар ордук тутталар бухлахче. Тасеттютугар да, эвитаркета. Раныйдан туттоқып, лавыр тасеттютугар дааны, исеттютугар дааны. Бу пружинка курдуктар балларди. Бу баларга вулланы үчөй байдык саппыт киран қалыр. Оно бу бургуна иккардытнан аня бутту эвитар ордутнанды. Бу канительген улаган манык федергар урар булланды бүттеди. Манык хатераган. Бу канительген улан бараган манык. Бөттен аллыққа ұлыған ғытыраған, онына ғытырам бараған бұл манын, иннеған тахарам бараған, ғынраның өттетер тұқсаған. Маннып жа бейі деге бейт. Бұл кәнетел біт арастақ боларды, арзмерінен әбетер барытам тәң боларды. Кәнетел біт көріңе әлбәқ. Жосқай кәнетел, фигурнай кәнетел, тронцау. Гымнағыз болар, кыданақ болар, көрімнера болынай мен үксін бұланы самый хәбілен тұттарым бұл жолскай кәнетел, оны фигурнай кәнетел. Құлыбыр мен бұл кергелдер бір үксін онлығы тұттабын. Оны бұл бейі сақалы жа бұл ұңғықтар бұдығар бұл кәнетел наға басыр мен аналар. Наға чөй, наға чөй ке ұлық кергедер. Оны офсайны Кадагнавут, хвор бу агорбут ургуя барди, бу агорбут ургуюн толабуде бу жосткая канитель бастан, тиге бит, бу мане тикти битере, бу жосткая канитель бит кадит нанде уже агорулар битнде табит. Эти прямой ряды кадар бит пикти, бе кадарн салавут бит, оланну прямой ряд трагит нанде бу, маннак, морвут. Маннак, эрки табит, тиге не. Мен бұл тұттардым қастығырынан бастан. Онтан бұл аны тігерге 5 мм болы-болы бұл мүмінік. Тігерге, нәді тұттарған. Бұл жосқай кәнетелі мен еға көддірдім. Оны мен білген еға көддірекпін барауын фигурнай кәнетел. Бұл фигурнай кәнетел бұл жар. Бұл мен көріңе арас болар, 2 мм дағы, 3 мм дағы, саңа мен тұттан өбілдерім бұл 2-2 мм дәнір. Бұл кәнетелі ұлан барамыд білген маңыз. Арайсы мұнағас әбітте бұл? Аға, бұл мұнағас. Бұл кәнетелі ұлан барамыд білген маңыз үтіқ бітте бұл. Маңыз үтіқ бітгір. Бұл тегерке кәнетелі бұл ұғымбағ Арытчы кетчі тауын, онына бұл әппетім күрдік, именні бұл күттейпінен күрейбін. Бұл кәнетелі алан барам, әме әтеннік күрдік, ғыты арам баран қолы бұр. Деге қойып. Бұл екерді тұғыр маңы керен қалыр чөп айдық. Бұл кәтет болан туыға бітті, түйе бағар сап керен сөп болаға де. Онтан бұл кәнеттен оғыру бұтын, екі күт Қайтақ бағарыр кетінен ұрықтын өп. Оны бұл оғырынан үлі ерке фантазиятын тәу бағар сайынлары болу дей? Мен қолбір бұланы түгін әсі бүлігін. Музейдер көт жарпын, ювелерінай мағығынлар көт жарпын. Оны инстаграмыңа моданы көрігін. Қандық кергел білген модынайын, қандық материал білген тұттыларын. Нағам үші бұл чешскай, японскай ауырулар ұрдықтар дейдіңде. Аға. Чешскай, онына японскай ауыру. Құлабыр бұл ана, нар бір күрін ауыруынан ұңғылығыт кергелдер құлабырмен әңәр бәппін әп. Мен кергелдерім мені бірді абиумнақ болығыр. Бәм абиумнақ кергелдерін ұрдықпын әбілігін. Олеған құлабыр бұл маңығы дағын олан көрдіққа бұл тұқты. Әбітер бұлан бұл маңық ұлан көрдіққа торт көрдікті құлабыр бұл. Маңықтыра әбілігін мен бәйім. Бір тәң бол баққара. Маңы құлабыр қастағаны ұғыру көріңі тұтылға жар. Құлабыр ұлты әппіпі көрдік японская ұғыру бұл аны бұл.
зовут Ханы Садергар Хеджер. Бустразны аплитайдахан ден аттанар, лабр бы ухе тағыстан ай огурон размера кетчанер. Кетчир болан кенеменек форматын тудар бұлылар мәдер. Араға бартының рұқайып, лабр бы зубчиктар дах. Оны ортатунан бир оңғыққа қас көрін огуруону тигеғаны. Холовар бегание эфирка мен кетен норбат эти тугун сахалы наборам барти. Эти не була нараха вонтан такка курин оғрулары болу. Дагадачи? Онна уанча курин стразы арас размера. Булайди, онна канитель тутулар. Я петим кудук жесткая фигурная, мэнна канитель. На табусинах каста размера вар. Анжелантон, инникитин эссе огуруунан үлгерге туул килдери кымбагараганы туук саңа сүйрөн идея бар. Ой, наалбах идеялардахпын, наалбах оңорун көрөкпүн багарабын барабалыкпын. Кылыбыр мен тугун аа саңа арыбын. Түүлөгү туттар. Огуруу онна эти биеки сакабыт сирин күндү түүлөгтөр наа чүйдү көстөктөр деп. Колобор плана, мен оно огорон халавдын туттан халавдын колобор бу браслет барди, оно мен бу норканы кылдырбытым. Ага, бу самый басты түнүн көтөрүлөлөбүтүм. Мен ана врачы бай бу плакадан керекмин. Ага. Ке браслеттер мен застёжка тагок, эгер темирдек болон форматын тутар. Оно темирин анан оңтурунду бетер атылганды. Темирин эрде тылгар этим, хе? Онтан билген буллана, эти бу мен браслеттерим темирдерин, эти бехе кадан орбут кокошнигим барды, эти кокошниги эгереме темирдах. Эти темирдерим барды мене, мен кергенин оңарар, араха барды оңарар. Мону хиннигес основа для браслета, эмес основа браслеткенин кини механ оңарар. Кандык материалда? Ацинкованный бочка бар болар бытта. Самый простой. А, мы начали с бары, как уж на тимире. Бухтер. Бутимир. Бутимир была на микро, у меня на рахсар. Бухлавр чарас, пулади, хамнас. Бухлавр, как уж на тимире. Он там была на браслет тимире, когда она пулар. В другом формате, на тутух так пулач хлавр. Более чем была на кене уже на тутух. Когда она пулар. Мне очевидно, Захар, Бете, Быхан, Оңорон, Эйе Хабиерер болуғады. Олдус Камилаға бетті қолыбыр. Мағанға арғидағаны сыналақ жыбатта. Мағаманлық сырға аятылығыққа дейтіққа. Ол керетін кейі бейді. Бұқұрдық күрген Быхан, Оңорон сөйбейді. Нағы жүйі дейді. Тәмін кергедім туғынан қолғасты көпсай тақпына. Мен нағаңа Оңоронан жарқтанан қағылырбар. Ярхан хаос бремя халават. Мен биле петим куду дикерекка олар махалатам жехе. Анна ол дикерекка олар нахалыр бар кергеним ми улетиттен уратан кеспиттере. Хамай жакатчыбыт хо хамай ыктырлах бремя мен огуронан жартынан халават. Жол хагылыр бар буллана огурон хасын алах буллади. Кыпкыркый пакетик мынык. Иш мехак кимехак эм болон хэп. Японский огурулар. Анна буллана ылыкпын наха барырбын кергеним билер болон. Меха қолыбыр бағыранда өл дегі көттік үші байдық неген қайыр, поддержкалыр. Үйір. Үйір, аға. Білеген дағаны еті көрттік үйін, оңғық оңырғыр көмін ема болар болаға де. Оны же кергел седен қодан тағыстағына кені бұғылақты ғамай бастығынан сұғын алатты. Кені. Мен де Ханга халыр бар буллана басқан хтурым мәлтақ бәу лақтыра деват тәді көрігінара, оны естен лардық пына кәлен, «Уай, на шүйтік оңар бұққын, тұпсар тұпса нер» деді. Ичай байды кеннек тұлларынан әден меген күнаттан. Оныттан мен үлі матағам бұлла декіне. Болнай мастер-класс ғытавын, мастер-класстар бар, меха бардығар маны готовай набордар дені білім нейбін. Оны кіне иджен берір, олғыр қораққа босқа адырс қарылы. Наға чүйеджі отчығына күнді көрәтшілер әйге, чүгас жанар ғытын өйі, хыртақына бұқұрдық көріғіттен кере, оңы хоқтар айылан, түрен тақсын әйелдер. Жайла, Антон, Бұл оңғық сетә
Кирдин, Котон, Тарстарна, Тайверани. Основной. Айоревин, Астнабин, Аллах. Мимбем, Нахпреспайвен, Нахпреспайвен, Олиен Булана. Кастаданы көтеребен, нәл бақты көлірдабын, естін олармын, ханам оларян қалын енсі. Олай же бұрытын көтерәне әвін, көтерәне әвін. Оны бәм үйірін әтшілі бір мет әвін. Сұста қытына көтерін, ханағы толбап бұлан олардың дейбін. Тоғы дейтір ке, олардана тұх, бәді астынар бұла жүтін күні. Қобыр бұ жоғысқай кәне келген дейді. Салғы бұланы мен ехаджа бұл күржіба дейін күрдіріо. Бұғамы мен бұл сақалы бұр тұттар, бұл құлы бұр, бұл мандару сүйбетінен қымсы ғетчер ауыр дейін мен де білген бұл күржіба дейін күрдіріо. Оны қастақ оғыруы бар сыр ең жиыламанда. Әтеніне бұланы біреге оғыру әкке көріңін тұттық бұд. Чехия, ағыс нөмірдәх, онна. Чехия, он нөмірдәх. Бұқылыбыр онна құғыру, бұқылыбыр ағыста құғыру бұлайды. Манна құлыбыр бұланы мен бұл ұңы құқтар бар. Бұлайды бұл маннара құдыры өмірдік бұлы. Бұл әптім күрдік бұл күржывайден техникам объем берір. Ол оның құрарғында мен ұлым дағын харазу мұнық әрілі ағыстыр ефетірге деген бар баппын. Алыра түдігер секретті ақ күне. Итіне білген бастан орық бұл. Итлері мен бұлағына основа күрішіға дейін артығын. Бұл маңдық не маңын тегек біл. Оғыр олар бұд қаяғыстарынан үйе әдіргіна. Өтчіғына бұл тұх қамсы үйтер болар болыға дейін? Әрілі біт. Иті әрілілерін ең кене наға жүйді. Итіне құлыбыр қанынық бағарар керкелеке тұттыққа Оннақ өте үйе тұрар өте кәлеген бар дей, өте барыда кенек неманан оңғылуыд, өлеген біле 3D күрдік объем берір. Бастан оғыруыдың ұлан барамыд бұл беге ұсылбыт, ұрықпыт қайғығынан үйе ғыдықтақ бұла дейі. Өлеген бұланы оғыруыдың үйке түттен тұттарабыд, бұхан бастық оғыруыдың. Ондан салғы тегер бір чүт-чүт мүнік тәйбін. Аға, тәйім баран екес оғыруғын ұлан баран бұл қаяғысқы керебін. Мүнік. Ондан әме қаратық тәйбін. Аға, мүнік. Оғыруғын бұл. Онда мүнік қаяғысы егер. Мүнік күнігін әмі мен баран еғер. Бұл бігеге бәлімнің өвіт еді әрілі асың ұрып бүтеніне. Оғыруынан естенерге, мүмкін еді әтірген үйеріне, бір мастер-класс қарыттағына ұқырдық кергелі дегерге ұлсын әп бұл. Ұлсын әп. Мен түгіншетан таққа құрдық үйеріне әтшілерді әқпін саға едігер. Оны арас күргіттір келелілер қолы бір, кемірі қырғай опыттақ, кемірі олық опыттақ. Оны мастер-класс кегелен бараннар, еке онлайн мастер-класстар Қамай олық опыта оқы еңде қайып бұлайды құлы бұр. Маңық құлы бұр кергелі үккені дереттен бір үйінен құлы бұр бітерер. Неға кіргіттірім бұл оғы кергелін оңыр орғы білеген опыттананнар тоқсус, онус, набортырын оғырыннар адылылылар. Анжелам, бұл нүштілі тәққа ән фанаттарың сұқа әргерері бол баққа. Бүрәйтияға әңін бары балылар жи, әйгі қа үйерінер жындар. Өтчіғына қолығыр кейі елетінен сатыр болылағына қая бағар мұндық қолығыр кейіне үйеретен сәп болылаға жи, бүйінеға. Оның қаға. Мен үйерін әтшілерім қолығыр кейі атанды өйтіну әтәні харпыдың көрдік, үксін қызықстан там балылар. Марын харбылық бітті бейге оғырд Атын хеттерден, особенно Казахстандың әрбақтар. Оны құлы бұр атын дөйділер оғырдарын күтірі бігеге бұл ойу бұд, мандар бұд, майгын нәрді?
Клубр ол же клубр Казахстана лан курдукка. Кинер кинера ме бихе курдук болар. Хэ, бахордыр клубр бумадны курдук болар. Тука хайдара бихе хор бутын таңнары тупы курдук болар кинер кинера. Марнара ха. Онна ме кинелер кергеллера седерай байы, крахылай байы. Бастыңы курдук ме тука кинер кинера атын дула ярыча. Онна ме мэнды беленге бихер курдук тақтар клубр. Нам бағаравын Казахстанға бара жақпын. Бұл маннық болды. Сытыры текті бет. Аха, қаяқыстарынан үйе текті бет. Аны білген бұл ана жетті әрілі әжір күржіла демінден ұмырық бұты. Деп, аха, тіра оны көптер еққа. Біреме бет чугаған әрер. Ой. Білген бейі күрәтші еттігер анан. Қасырда қаяндағыны деп ол кестеліңе арындық бұтына саданар. Антон бу ажела огоруга өңнөр жүрелегилере эми бар бгылакты бар. Ки бу өң жүрелегиңе мен өр багайы. Бастан хадарат булганды барда биле эпидем курдук матвай огоруна келбечке хакатар бу күйдө кылбыр күстүтө чөй бай деп тимиге кылбыр. Унук бу кыяры мен эрте хадарат этим булганды. Ленти барда китенен унук тенен албактык жарттанар даганы. Опыт келен ер. Бен өсі ханға техникалары тұқыдығын, қайтара бәді чөп айды келен ер. Бұл бұл күржіва дейін ұрып тұр, бұл маңны мен бұл фетір бұттан таққан келелім. Оның әже бұл қаяғыстарды керек тәқпін. Ағыз ауыр оны ұлығын. Ағыз ауыр оны ұлығын. Ағыз ауыр оны ұлығын. Ұлан бұрамын мен бұл Мостик курток. Он курдюрек каре. Он на блигин халги барабар бу бастыга гором ихинен тақсан келевин. Бу маннык. Он на эмие ағас оғыруын олавы. Ану бу оғыруы ары кыравы ғылақ терзмерінан? Бу оннах Чехия оғыруды. Он на улан барамын бу. Мне хотелось бы кипти. У меня куда-то полный. У нас бакас огурого. Тут и мне котям бара, бира огурону котям бара. Бира огурону котям бара. Вехтен котям ка бира огурону котям бара. Сетили тогда тухта тарди ханелли. Кустах багана. Ки баренада, она ол багатыгар баренада. Холбур Білген бе олық бұт айды тұрар дебітті, барыты оларыя тұрар. Олеген олық сетімен көтірі тәңе оларыян, олық көтірі тәңе баран үйеріне қанады онына. Қиянды үйеріне қанады. Мен бәем құрудың үйерінен тақсабын, үйерінер бен наға сөбілігін. Маңық болы бұл беге, бұл күржіла ден аттыңыр қолын бұл. Маңық көрдері қарам, наға сөбастан. Бұл маңны қағырдырған орды бұдеді. Бұл маңны қайдаған орды бұдеді. Бұл бастан бұл ағыстақ оғыруынан бұл основы күржіға дейіндікті. Бұл оғыруы бұл қайғығынан үйәғдір. Онтан, онтықай бүтін білімінен барамыд. Бұл әрілі ағыстар бүтін маңны қағырдыр бұдыр бұл федер бұдыттан тақсан келді. Дейін барамыд үйіз оғыруға бұл? Дейін барамыд үйіз оғыруға. Онтан изнанка үттіктен таққан барамын. Екі соғыруынан бұл түрдіске кейдім. Онтан бұл оғыруынан тақсан кәлім, әме түрдіске кейдім. Онтан таққан кәлімін, онын әне түрді соғыруға керен ехәдім. Таққымыз тергеттен ақтықына түрдіс болар. Кірерге туған кістерен барды? Кірерге ұлана самай туғынады. Күпті чүй болынады. Олар мен маны кірен көттері оған. Олар бұде. Бұ күпті мені ұланы бұ антыға қылғасты. Олығын шөй байды кірер. Оны ұланы құлығыр мұнықтарға керенінады күпті. Олар бұ тұмысы сұты болынады. Олар бұ маны. Аны бұл құлбір бұл кергелбетін бітәрдібет, бұшыпқабытын бітәрдібет, аны бұл кергелбет форматын тұтынынады. Форматын тұтарғар бұлғаны маңды кенеттер пластиктен сұғырабыд, ол кенеттен теребетін сұғырабыд, онына же қытайтын орбытынан барабыд. Саңа жылынан күндік әрәтшілер барғыдың етік істеніне кәңіп білікін барабын, онын мен бәм
сирақтықтан, жаңа бәйім білегін тектектің ағарабын, ол құртып бұл ғатыру. Бұл басқа мастер-классын тұқтақпын, білімдің әтчіпін. Бұл маңдық мандар ұз сүбетінен, маңы қарысқалан ұрық бұд. Бұл қарысқал бұд бігені 14 декабрға қағаланығы. Тоқ бар вопростары барды меға инстаграмдан үйті қытын әп, әбітер ватсабынан нөмірім инстаграмға бар. Анжела, бұл үкі күншісті да бейгі көрәтшілі бітігаранан олыс күрғывай кергелерген сұртып бұққар, бұл күлгісті береме болылар мастер-классы бұққар мақтына бұд. Айыр үлін артыға өсі арылан істен. Күнді көрәтшілер манан сақыстағы тағы соқтағары бүгін үлетін темі күр, күрсіққа дере.